Ơi pang yă aduôn gưt khăp, tơlơi khăn đưm hă anăn Hbia Krŭ mơ̆ng djuai ania Bru lĕ nao tơlơi pơkhăp kơplah wah tơdăm rit ruai hăng čô Hbia hiam bơnai yua tơkai krŭ pơjing rai. Lơm añ, tơdăm rit ruai anai juăt hil ană bơnai, yua anŭn bơnai ñu hăng dua čô ană jing glaĭ krŭ hăng mŭt glaĭ pơ glai rưng. Yua kơ hning rơngot, lơm ană bơnai đuaĭ lui ñu hlâo mơtam yơh. Mơ̆ng anŭn, ñu ƀu hyu lua pơnah hăng ƀơ̆ng mơnơ̆ng krŭ dơ̆ng tah. Kiă tơ anai, rơkâo kơ ơi pang yă aduôn ƀu gưt hmư̆ tơlơi khăn đưm. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, dua yă tơčô Trit hăng yă Pôm hyu dưm thâo amăng glai. Hmâo mă sa drơi hơkrŭ. Gơñu ngă añăm pơpha kơ anih wa amăng plơi, kơnơ̆ng kơ djă pioh sa ƀĕ pha kơ pô. Rơma hrơi rơgao hĭ, dua yă čô ñu ƀơ̆ng hĭ abih añăm mơnơ̆ng hơkrŭ, kơnơ̆ng kơ dŏ glaĭ tơkai. Trit dưm đĭ hăng glông pra. Hmâo sa hrơi, dua yă tơčô glaĭ mơ̆ng mă bruă, ƀuh sang agaih djă pur gŏ hĭ kơ anga apui. Ƀơi krah sang pơdă asơi añăm hăng sa boh gŏ añăm. Ƀuh hling hlang samơ̆ yua kơ rơpa đơi dua yă čô gơñu hlŏng ƀơ̆ng huă mơtam. Ƀơ̆ng huă giŏng dua yă čô gơñu leng kơ bơngơ̆t, huĭ kơ asơi atâo. Mlam anŭn gơñu ƀu thâo pĭt dơ̆ng tah. Truh mơguah, ƀuh amăng drơi jăn pô ƀu hmâo hơget pơplih ôh. Gơñu hơđong pran jua gui rêu glăm gă păk jŏ tŏ hră nao pơ hmua kah hăng rĭm hrơi. Čơklăm glaĭ dua yă tơčô glaĭ ƀuh asơi añăm pŏk lui kah hăng hrơi tăm brơi. Glăk rơpa kian gơñu ƀơ̆ng huă kah hăng hrơi hlâo mơ̆n. Khă ƀu thâo mơ̆ng hơpă, samơ̆ gơñu ƀu abih mơ̆n đing đaŏ hrơi tơdơi nao pơ hmua. Dua yă tơčô jah giŏng hmua, pơruai nao rai kơ asơi añăm anŭn, Trit laĭ: Ơ yă, hlơi thâo tơnŏng kơ nao kih rơmet sang ta tơnă asơi hơtŭk ia kơ yă tơčô tui anŭn. Yă ñu bơngơ̆t laĭ glaĭ: Huă asơi atâo lĕ khŏm djai tui atâo đôč yơh, tơčô ah. Laih anŭn dua yă tơčô gơñu pơčrŏng sai nao rai glăng lăng hlơi pô ñu ngă bruă anŭn. Mơguah hrơi tơdơi, phrâo tơgŭ mơ̆ng pĭt, Trit pơhiăp prŏng mơtam: Ơ yă, bruă đang hmua giŏng laih. Dŏ anŏ ƀiă kâo aka rơmet abih. Ih dŏ pơ sang mă abih bruă. Kâo nao pơ plơi Kalơ, rơkâo ƀiă hra hăng braih hŏ. Yă ñu rơmet set triu gui gơnam tơbiă gah rơngiao kơ tơčô ñu pơtă: Ih nao tañ, tañ glaĭ kơnh kâo hơning kơ ih. Apui dŏ tơguan kơ ih. Trit ƀuăn: Kâo nao dua hrơi mlam kah mơ̆ng glaĭ. Yă ñu djă thŏng, djă bai nao pơ hmua. Trit ba gui rêu, băk kơdŭng, băk nao gah yang hrơi ƀlĕ. Rơbat hmâo ƀiă, Trit weh mŭt amăng pum kyâo laih anŭn pơwơ̆t glaĭ, dŏ kơdŏp ƀơi rơưng boh pơtâo giăm sang ñu. Mơ̆ng anŭn, ñu ƀuh rơđah abih hơdôm tơlơi hmâo amăng sang hăng gah rơngiao kơ sang ñu. Trit heng hŏng lơm ƀuh sa čô bơnai dra hiam mơ̆ng hơpă tơbiă rai rơmet agaih sang, laih anŭn glăm đing kram trŭn nao sŏ ia ƀơi čroh hnoh, laih anŭn tŏ apui tơnă asơi hơbai añăm. Lơm rơmet sang giŏng pŏk asơi añăm giăm ƀơi pur gŏ, ñu klaih ƀŭk amăng pơiă ƀơi bah amăng krah sang. Lăng pô dra hiam anŭn đih hăng glông sang pô, ñu ƀuh mơak hăng amăng pran jua ñu ăt bơngơ̆t mơ̆n. Laih anŭn djŏm luăt nao pai mă ƀŭk pô bơnai dra anŭn, păl amăng tơngan ñu dua klâo dar anŭn kah mơ̆ng truh pơhiăp: Kâo hmâo mă laih pô sat mŭt sang kâo. Pô bơnai dra anŭn dŏ kơtuă, kluh tơgŭ đuaĭ kơdŏp, samơ̆ ƀu dưi dơ̆ng tah, khŏm dŏ glaĭ hăng iâu: Ih klaih lui kâo. Kâo mơnuih amăng sang anai lah. Trit ƀuh drơi jăn pô bơnai anŭn rơun muăn, ƀô̆ mơta muih lĕ glưh pran jua pô. Anŭn klaih hĭ ƀŭk bơnai dra anŭn ƀơ̆ ƀrư̆ hăng tơña: Kâo ƀu hmâo tơlơi soh hăng ih ôh, yua hơget dŏp ngă bruă či dưm jrao pơdjai yă tơčô gơmơi? Pô dra tah akŏ tơña glaĭ: Kâo mơnuih amăng sang, ih ƀu thâo ôh hă? Ih anăm dŏp dơ̆ng tah. Ih rai mơ̆ng hơpă? Tơdah ih nao lĕ ƀlŏr thơ, kâo amra pơdjai ih. Pô dra anŭn tơtư̆ laĭ: Ih hmâo kông ngăn ƀu thâo djă kông ngăn. Kâo anai tơkai hơkrŭ ih ƀu hơdơr ôh hă? Drit ƀu ƀơ̆ng anŭn kơ rai pơala glaĭ pran jua ih. Drit lăng đĭ hăng glông pră apui thĕng kơ tơkai hơkrŭ anŭn kah ñu mơ̆ng tui. Anŭn klah hĭ sa rơwang ƀŭk dơ̆ng hăng tơña: Ih pơala glaĭ pran truh hơbĭn? Pô bơnai dra anŭn dŏ tơngô hmâo ƀiă laih anŭn laĭ glaĭ: Tui hluai ih đôč, tơdah tui anŭn ih ngă bơnai kâo hŏ. Sang kâo ƀun rin ih hor mơ̆n. Pô bơnai dra anŭn laĭ glaĭ: Ngă bơnai ih khŏm hmâo tơlơi tŭ ư mơ̆ng yang kâo. Drit rơngot laĭ: Kâo ƀun rin, yă kâo ƀun rin, prăk kăk ƀu hmâo, tơl ƀu hmâo, čing čeh ƀu hmâo. Sang kâo anŭn tơhŏng ƀu hmâo hơget ôh, yua gơnam hơget pioh pơdŏ rơkơi bơnai. Pô bơnai dra anŭn laĭ: Yang brơi ta jing rơkơi bơnai, sa phiăn ngă yang anet ăt jing mơ̆n. Drit tơnă sa agŏ asơi, păt mă djŏp čơpăn păt asơi, hơtŭk sa boh mơnŭ, kiă jing hơdŭm črek pioh ngă yang hăng atâo dua bơnah sang anŏ. Lơ̆m ngă yang ñu dŏ amăng sang, bơnai ñu dŏ ƀơi lan sang. Tơdah ih tơ̆ng djơ̆ amăng tơngan kâo abih čơpăn păt asơi, ih glaĭ pơyơr tơngan đŭ mă djŏp čơpăn păt črek boh mơnŭ kâo tơ̆ng mŭt. Ƀu hmâo črek boh mơnŭ păt asơi hơpă lê̆ trŭn ƀơi lŏn ôh lĕ, yang tŭ ư kơ ta jing rơkơi bơnai. Tơdah yang ƀu brơi lĕ kâo trŭn ƀơi tơkai rơñan hăng đuaĭ hlao. Drit dŏ pơngot, đuaĭ nao tơnă asơi hơtŭk boh mơnŭ kiăng ngă yang. Lơ̆m ngă yang Drit tơ̆ng đĭ čơpăn păt asơi mŭt ƀơi tơngan pô dra anŭn, hăng dưi đŭ mă čơpăn črek boh mơnŭ, ƀu pioh lê̆ trŭn ƀơi lŏn ôh. Pô dra ba čơpăn păt asơi păt jing sa păt prŏng hăng jao glaĭ kơ Drit. Dua gơñu jing hĭ rơkơi bơnai. Yă ñu glaĭ mơ̆ng hmua ƀuh tơčô ñu glăk dŏ pơră ruai mơak hăng sa čô bơnai dra hiam ƀơi glông sang lĕ. Lăng hling hlang biă, ñu aka hmâo tơña lĕ Drit ruai glaĭ abih bang mơ̆ng akŏ truh pơ klon kơ yă ñu hmư̆. Dua yă čô gơñu mơak ƀu thâo anŏ lĕ dơ̆ng tah. Dua yă tơčô gơñu hơdip hrŏm pơrơnôm biă. Gơñu gum pran hrŏm ngă sa blah hmua prŏng, pơdai hmua kơdư. Drit tơsă tañ hloh kơ djŏp hmua pơkŏn anŭn hmâo hơkrŭ ruĭ nao phă prai. Drit djă laih hrŏ ƀăng kơsu dŏ kơnăp lu mlam samơ̆ aka dưi pơnah djơ̆ sa drơi hơpă ôh. Bơnai ñu lĕ treng mă bruă. Bruă hmua ăt kah hăng bruă amăng sang mơ̆n. Rĭm wơ̆t tơnă hơbai ñu ling kơ djă pioh tong ten păt asơi ƀơi kơnăp gŏ. Ƀu hmâo hlơi dưi tĕk rơwĭk nao ôh. Truh kơ ƀuh tơčô ñu gun lu bruă đơi, mŭt nao djru lĕ ñu pơtă: Ih anăm pŏk kơnăp gŏ ôh hŏ, kơnh asơi mơtah. Sui hăng anai ƀuh tơčô ñu djă pioh kơnăp tong ten. Ñu ƀuh hling hlang biă, lơ̆m ƀuh tơčô ñu glăm đing kram nao sŏ ia, ñu hlŏng pŏk lăng kơnăp gŏ. Lăng mŭt amăng gŏ asơi glăk dŏ lĕ hling hlang. Sa bơnah gŏ jing asơi laih, bơ ha bơnah lĕ sa păt pơdai. Ñu dŏ pơmĭn tơbiă tơlơi anai. Ñu klŭp glaĭ kơnăp gŏ dŏ pơhiăp hơjăn: Sui hăng anai kâo tơnŏng pơmĭn hơkrŭ ƀơ̆ng abih pơdai hmua kơdư, đa kơ tơčô kâo yuă ba glaĭ tơnă asơi kơ sang anŏ ƀơ̆ng huă. Ñu djuai hơkrŭ hiư̆m lĕ? Thâo krăn yă Drit pap kơ han tâo ñu, samơ̆ ƀu ruai glaĭ kơ Drit thâo ôh. Ƀiă kơ anŭn yă ñu djai hĭ, rơkơi bơnai gơñu tơkeng rai dua čô ană hiam biă. Hmâo sa hrơi, hmâo sa pŏk hơkrŭ nao juă đang kơtor sang Drit. Drit mă ƀăng kơsu či pơnah lĕ bơnai ñu pơgăn glaĭ, kwưh rơkâo ñu: Ơ ayŏng Drit, dah ih khŏm pơnah kơnung djuai kâo wơ̆. Amăng pran jua glăk ƀu mơak yua kơ đang kơtor răm rai, Drit laĭ glaĭ: Pŏk hơkrŭ phă prai tui anŭn, kơnung djuai hơget, ñu phă prai abih kơtor mă hơget pioh kơ ană bă ƀơ̆ng huă. Bơnai ñu hia hăng laĭ: Phŭn sa pŏng, ia sa akŏ, ƀu djơ̆ kơnung djuai kâo ôh kâo tŭ jum. Ih ƀu brơi lĕ, ih nao pơkiaŏ đơi wơ̆. Drit dŏ hil nač mơ̆n, pơhiăp găng glaĭ mơtam. Dưi pơkiaŏ đuaĭ gơñu hă? Ñu bơnuh hluh pruă kơnh anŭn hơning ngă. Ơ, tơdah anih wa kơnung djuai ih anŭn, ih nao laĭ gơñu tơbiă đuaĭ yơh mơ̆ng hmua sang kâo. Bơnai ñu hmư̆ tui anŭn hil nač tih rih mơtam. Ñu uă ia mơta kuar dua čô ană ñu đuaĭ nao pơ pŭ hơkrŭ ƀơi hmua. Rơkơi ñu ƀuh pô pơhiăp rơgao đơi, anŭn dŏ bơngơ̆t kơ ană bơnai ñu. Klaih lui ƀăng kơsu iâu tui. Ơ adơi, dŏ glaĭ bĕ, hơkrŭ pơdjai ih hăng ană bă ta lah. Bơnai ñu ăt đuaĭ mơ̆n, drit yơr dua ƀĕ tơngan iâu đĭ kah hăng mơnuih giăm či djai. Mơbah ñu ƀĕ ƀô̆ iâu anăn bơnai anăn ană ñu. Bơnai ñu pi dua čô ană ñu đuaĭ mŭt amăng krah pŭ hơkrŭ, hăng hlư̆ jing sa drơi hơkrŭ nia hăng dua drơi ană hơkrŭ. Klâo amĭ ană gơñu đuaĭ nao bơnuh mŭt ƀơi rŏng, ƀơi tơkuai, ƀơi hlung hơdôm drơi hơkrŭ pơkŏn amăng pŭ hơkrŭ, abih bang pŭ hơkrŭ đuaĭ yŏng aku mŭt amăng glai klô. Drit tŏ tơnŏ rơngiă ană bơnai, jai ƀlŏk glaĭ hăng tơlơi hil nač mơ̆ng pô. Ñu ur hia, tơlơi čŏk hia hning rơngot mơ̆ng ñu ngă pơpư̆ truh kyâo pơtâo rŏk tŏk glai klô, hmư̆ ăt gliu hla mơ̆n. Kra hua hmư̆ ăt hia tui mơ̆n, čim brĭm hmư̆ ăt pơdơi mơñi mơ̆n. Lŏm hia thu ia mơta, drit pơdơ̆ng pra pơpŭ hơdơr kơ bơnai ñu. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn, sĭt hmâo tơlơi ngă yang hơpă, klâo rơmô, ƀôdah sang hơpă, hyu đŏm bua lua pơnah hơkrŭ lĕ, ñu ƀu khĭn nao ngă yang pơ anŭn dơ̆ng tah. Ƀu hmâo nao pơ sang anŭn dơ̆ng tah. Yua kơ hlơi mơ̆ng ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng hơkrŭ kơnung djuai ană bơnai pô anai phiah ôh.